É kumode pesoal, é kumode pesoal, nhos txiga li nes kanal logu ta poi gostu, ta komenta y ta partilha pa más algen txiga li. Oji nu ta ben aprizenta nhos William KS. Ey, N sta refezada, N sta na rutina djuntu ku nhas niggas Si ta kurti nos vibe, ben txila ku nos, ma dja se nun brigas. William KS rabenta logu na final di 2022 ku es tema Ben txila ku nos, múzika ki sa ta faze susésu y sa ta poi es jóven entri kes popularis di atualidadi. Ma e ka kumesa di gósi, má sô gósi ki si son sa ta ser más obidu. MC Tranka Fulha partila un vídiu undi es sta djuntu ku William KS. Será ki ta ben ten un featuring des dos djuntu? Hã? MC Tranka Fulha, el ki na simana pasadu stivi na Ilha di Maio, E da un show spesial pa kriansas di Maio y foi ben risibidu. Tanbê duranti momentu di show ovi la un kriansa ki pega mikrofoni y kanta múzika di Tranka Fulha. Agora ben odja William KS djuntu ku MC Tranka Fulha, es ki sta na un ringi di box. Kuzê ki es sta nel? Hã? Es sta na un luta ô é un tema muzikal ki sta pa ben y es ta organiza videoclip disu? Bom pessoal, bo ke fan dexa na komentariu pa N sabe kal des ku ta prifiri, MC Tranka Fulha o William KS, kal ke bu prifiridu? Dexa-nu sabe na komentariu si bu txiga te li y partilha es video pa mas algen. One love.